Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nang khou nai kandiu. Gaychamv meic guayna zauc chamlou khang John rui hymei kalang 19, karian 34. Rihmei ganv khat rui Jisu nek khou bui rui biu tina zei khatni dui luang key the. Gaychamv khou aniu guay ta kinglou kan e, Jisu ta kanek khou bui rui biu bi ganv khou dui le zei pat kan e twna aniu guay zauclou kan the. Mei ruina dinhmei thu, Ravguangc hei katuang zauzian dai e, katuang charynmei tuang zauzian dai e, aniu khou lialou pi tuang e. Asei hei aniu guay ruina Divine Mercy Sunday, second Sunday, Easter tuang second Sunday khou aniu guay ngai bammei khou hei Ravguangc zauzian hei charynmei tuang dai e twmei tuang aniu guay ngai bam tuang e. Kumna tat patmei kabam 34, karian 6 khou hylou e. Ringhpouc kahu khou tatkan patna mi kumna kauc pat the. Ringhpouc, ai hei zauzian thaymei, chiuna lungpuam makmei khatni nzianmei khatni lwmnuhmei rui padikmei Ravguangc e, sa e. Ringhpouc Ravguangc hei nzianmei rui padikmei Ravguangc e twna aniu khang gay kanmei tuang lat khou kumna dinclou e. Heina ram makmei aniu guay ruina Bible pamei ganv khou Ephesia kabam 2, karian 4 khou kumna hylouna nai e. Ravguangc zauzian thu heidi kam dai e, khatni kamei rui aniu ta heidi kam nzian e, na hylou e. Ravguangc zauzian hei charyn ding e, heidi dai kanmei tuang zauzian tei aniu khang lialou the. Kanek khou biu pi ganv khou dui, zei kaimei tei ruina aniu khang katuang zauzian dai ding e twmei tei aniu khang lialou the. Nzianmei guay thiu, nangniw khou asei hei Rosary le Divine Mercy kanei tuang lam khou katina raclou ni e. Tabui cho tiki, mei tuang Rosary hei thanmei Rosary aniu guay ruina rey nungc na ruina kalum gangmei tuang Rosary thanmei tuang ravsuai e. Na Divine Mercy twmei hei kathang thuay numei tuang kumna aniu guay rui ninglou bammei mi tuang kanei tuang lam khou hei Rosary si laki Divine Mercy ni suai tw bammei tuang khou hei dagakmei tuang azuh nai bammei mi tuang lam khou hei ravthanlou ni e. Divine Mercy tuang ravsuai hei phangmei hei mi tuang diary Saint Faustina, Saint Maria Faustina Kowalska twmei tuang book khou hylou tuang e. Kumna mi tuang diary khou hei kabam 796 khou kumna hylou e. Ringhpouc ruina Saint Faustina khou kumna salou e. Mi tuang feast hei second Easter Sunday khou pat puni kumna novena kahowmei ruina Good Friday khou rui kahow e kumna sei ruina, thingza tingmei khou ruina novena ta luailou kan the. Mi tuang khou hyloumei ruina, By this novena, I will grant every possible grace to souls, na hylou e. Heikumna mi tuang novena khou kazauh bammei guay ruina Ringhpouc tuang zauzian tei tinuhmei kaguay khou tiilou puni the, katuang zauzian padikmei tuang zauzian tei tiilou puni na hylou e. Mi tuang Faustina tuang pary tuang hyloumei book khou ni kumna hylou bam e. He dui le zei luang kaimei, Jisu lungthu rui luang kaimei thiu, ai rui nang khou lung the, twna hylou e. Katuang diary khou rui laa pat pi tuang. Heikumna mi tuang ravsuai hei Ravguangc ma khou thow swmei book hei page 715 khou pa tow puni mi tuang ravsuai hei. Ravguangc zauzian neimei ravsuai twmei tei aniu guay ruina pana matatna kalumlou khang the. Ai rui salou nimei tuang mi tuang ravsuai kanei kakhou hei Rosary le hi Divine Mercy kanei, chaplet kanei kakhou hei dagangmei azuh nai bi zaeng rui aniu guay thay than kage nai e. Kumna thay than khang ni kalam thay cham khang kage nai bi zaeng khou ruina ai salou ni tuang the. Kabangbi Rosary hei tingkum 900 mbu hei aniu maansei guay ruina suaina bam tuang di the. Hei kut ki ravzauzian neimei ravsuai, Divine Mercy ruina 1933 khou Saint Faustina rui suai kahow kanmei ravsuai e. Heikumna ravsuai kanei khou hei tabui nai cho tw thei, Rosary ravsuai khou hei Jisu tuang panty changluan lungc kanmei tuang ruanri tei Apui Mary le kazauhna matat cham tuang e. Jisu ruina lungc kanmei salvation, maansei nunc ta ringh bam laa tow kanmei tuang pary tei makumna Mary le makumh tuang e. Heikumna Divine Mercy Chaplet hei tabui tuang cho tw thu, mei tuang ravsuai khou hei Jisu Khrista rui ryanra akhaengmei, theihmei khatni Ravguangc zauzian ta makumh tuang e. Thaylou o, Divine Mercy Prayer khou hei aniu guay rui matat khang Jisu Khrista ryanra khaengloumei, kazaeng sina ryanraloumei, khatni theihmei, khatni Ravguangc zauzian daihmei ta matat pi tuang e. Kumna aniu guay ruina kathumhmei khou, tabui kum ruina mei ta hei tiimphauh tuang cho, mei thei tii kalualou tuang cho, Pope John Paul II ruina Rosary tingkum twna, Year of Rosary twna 2002 October khou ta ruina 2003 October phau kamei ruina kaw pat kan e. Kandih guay khang Rosary tuang tingkum the twna kaw pat kan e. Heikumna Year of Mercy, Ravguangc zauzian twmei tuang tingkum ruina Pope Francis ruina kum 2015 December khou rui 2016 November phau hei Year of Mercy, Ravguangc zauzian tuang tingkum the twna kaw pat kan e. Heikumna tu Pope John Paul II ruina akumhna sa kan bo, akumh the sw kan bo twna kasalou ni e. Pope John Paul II, Saint kamei ruina 2002 khou tei Apostolic Letters na Rosary tuang lam khou, katuang bu khou Rosarium Virginis Mariae lam khou tei hi than thiakna hilou kan e. Heikumna Pope John Paul II ruina Easter Sunday tang Sunday guang damei nthaekc nai khou tei Divine Mercy Sunday the twna ngak khang kum 2000 khou tei rui kaw dauh pat kan e. Heikumna Pope Francis ruina kum 2017 khou tei Pope kamei ruina salou kamei thu, gay kamei tuang lam khou sa kan tuang e, samei thu Rosary lam khou, kaphian ganv khou, Rosary ta machunna nzianna guang kanmei alau ganei, Jacinta le Francis kanei ta hei Saint the twna kananei swlou kan e. Heikumna Pope Francis ruina ravzauzian ravsuai ta kathaek tikauhloumei Pope John Paul II kamei ta hei ni Saint the twna Divine Mercy Sunday khou kananei swlou kan e, kum 2014 khou tei. Heikumna mei tuang ravsuai Divine Mercy le Rosary tuang tii kalualou kamei tei hei Pope guay ruina machuanglouna tii kalualou kan e, tithaulou kan e, mei kaguayna khang rui. Kumna Jisu le Mary tuang lam sa guang dat thu, kum 1917 khou tei Apui Mary ruina Fatima alau nunc guay khou tei kum sa kan e, Rosary hei tingmei kathui suai u de twna dinclou kan e. Heikumna kum 1933 khou tei Poubauhmei Jisu kamei kahak ruina Saint Faustina khou guangna mi tuang zauzian ravsuai hei suai o twna dinclou kan e. Kumna Pope John Paul II ruina kumna salou e, Rosary ravsuai hei akhang nzian diang liangmei ravsuai e twna, kamei ruina kahaw liangmei ravsuai e twna sa kan e. Pope Francis ruina tabui sa bo, Divine Mercy Chaplet ravsuai hei meic lung meic du akhatni panty chansang khang pu khuk ge twna salou e. Heikumna Rosary ravsuai hei kaikhun khang akhatni kaikhun ravsuai the twna Pope John Paul II rui ni kumna salou khwan e. Heina ram makmei Pope Francis ruina katuang bu khou Amoris Laetitia twmei bu khou, kabam 788 khou tei kumna salou e. Kaikhun ravsuai hei gaychamv dinhmei suang, mass sermon nkingmei suang, catechism class azuh khang suang, kangam tan bam nuh e twna salou e. Heikumna mi tuang ravzauzian tuang ravsuai naimei khou hei, aniu guay rui cross lun swna kahow e. Hei tang na ni Poubauhmei ravsuai sa e, He Ruei Mariam sa de the, na kaziap guay rui lwmmei ravsuai ta salou kan e. Hei tang kani thei, mei kathumh khou tei, Poubauhmei ravsuai, He Ruei Mariam, kaziap guay rui lwmmei sa tang kan ni the. He tingsaengzaeng ring bammei aniu Pu, anuan khatni kandih kapwm anuan guay ta kuaklou diu khang, nang rui kungna nzianmei nang na Mpouh Poubauhmei Jisu Khrista pumc akhatni kazei, kabumaengc khatni ravlaloung kaguayna ai rui nang khou kalou the twna mi khou hei sa khang e. Hei tang kan ni thei, mei ruhmei lang khou hei Jisu Khrista zaengsimei akhangloumei paan khou rui na sa khang the. Ki tang kan ni thei dawmei rui na, nzianmei aniu Pu, aniu rui, aniu khou khatni kandih kapwm khou, ru khou zauzianlou o twna daw khang e, kumna saling ru khang the. Mi khou hei Jisu Khrista ryanra khangloumei paan khou rui twna sa kan ni thei, kamei kamei rui kahawmei khou intention twni sa nuh e. Thow kummei COVID-19 khou, ravpuat khou ryanra bammei azuh khang, doctor azuh khang ni kumna zauzianlou o twna kumna sa kazauhlou nuh e. Swn niam bammei zanc khou ni kum salou nuh e. Jisu Khrista zaengsimei akhangloumei paan khou ta rui nang sa thei, akaina khang, ana khang, apui apu khang zauzianlou o, suaihiam tiilou o twna ni kumna neilou nuh e. Mei tei kathak ruh ruh sana kan ni thei, kumna kathakmei hei taw daihmei khou da rina, tingsaengzaeng ring bammei aniu Pu twmei tei guangna khang the. Mei ta lui kan ni thei kumna kathak ruhmei tei rosary kumna, He Jisu, zaengsimei khangloumei paan rui twna sa kan the. Mi ta luai kan thei kham riamei khou thu, He Nthanmei Ravguangc, Nthanmei Ngamparymei akhatnamei, Nthanmei nthei makmei akhatnamei, aniu ta khatni kandih kapwm ta zauzianlou o twna sa dat khang the. Kumna duina na swna minute 5, minute 7 ni tuang ravsuai de, kangam dai la kamei tuang ravsuai e twna Saint Faustina khou kumna lialou tuang the. Kummei zaeng khou na tingkum phay 9 daw hei aniu guay rui sinsw kamei rosary ravsuai hei ntheilou bammei ta aniu makumh bammei tuang ravsuai kangam kagun dai liang kanmei ravsuai e. Kummei zaeng khou rui na nthuk kanmei ravsuai bi zaeng khou rui na asei daw na rui, kummei 1933 khou na rui patmei ravsuai rui na, rosary nthanmei ravsuai khin swna ni kumna salou puriu tiki mi ravsuai kanei hei complementary de, gay de, gay ngam de. Kummei zaeng khou kanei hei gay ngam e, kanei hei suai ni de, kamei kamei kahawmei thiak khou salou e. Jisu Khrista rui na Saint Faustina khou kumna salou e. Mi tuang zauzian ravsuai hei kadai swna khwang thum khou, khwang thum kaimei ganv khou Jisu Khrista theina, theiloumei tang hei zei le dui kanak khou rui patmei ganv khou tuang ta ningtowna, kamei rui ryanra zaengsimei tei ningtowna makumhmei thei zauzian phang bu e twna ni salou e. Nzianmei guay thiu, kinglou bammei guay rui na alat ta ning kazualou pu tho, sa kei sa kulou kan the. Kum khwan sini, mei tuang katitnamei tuang, duinamei tuang video khou rui na nangniw guay rui na suaihiam phang pang the twmei tei kum gay the. Kinglou bammei kaguay khou ringhpouc rui na suaihiam padikna tiiloumei sw diu tho. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou.